anthu akutilandira kwambiri makamaka liberation anthu ambiri akunena kuti akufuna chatsopano number 1. Number 2 anthu akufuna kunena kuti zivute zitani Tonse Alliance ikuyenera kuti zipita pamene akumatero kwambiri. Ine moyo wanga ndakulira kwambiri ukasungu anthu ukasungu nali kumeneko andionena kuti chonde mwanawe talimbikira izizi zichoke zichonde izi ndi chani akudala kwa chani nanga si anthu adalonjeza zambiri. Adalonjeza zina zoti anatsala pang'ono. Tonse Alliance idakalonjeza kunena kuti tikangowina boma Mulungu abwera adzikhala munchewo kudatsala kuja tsopano chifukwa adalonjeza chilichonse almost everything. Anthu anafika pachapo wapatsa malonjezano aja kuti apeza ntchito 1 million mamupeza ntchito 1 million adapezeka kuti anthu aja adalephera. And pompano sipadadutse nthawi president anapita ku parliament and adapita amene uja parliament ya president anakanama literally mu parliament kuinamiza August House kwanamizanso amalati mupite kwakuti ndamanga nyumba kwakuti kuti zipatala kukayang'ana palibe ngakhale foundation. Ndi Amalawi akunena kuti chonde mwanawe talimbikira tichotse boma ili tichotse boma ili sinthu sizikuyenda. Anthu ali ndi njala fertilizer tikuyankhula panada ndi chakuti anthu palibe amene akukwanitsa amanena kuti yayi fertilizer ndiokwera futi chimanga tugulisa chokwera ndeti tidzagulitsa ndalama zambiri chake fertilizer wakwera nanga cement 35,000 bag lero agulenda. So zambiri zakwera mtengo kwambiri. Sugar pa 3,000 tikuyankhula pano kuti dollar ili pa 5,000 kwacha. So mungathe kuona kuti dziko lino chilichonse cha dollar chakwera mtengo ndi aliyense akuti chonde ya ku banki ili pa 1750 bank kuma ku banki so ya 5 elite ya 5 ya black market chifukwa ku banki kwa alibi alibi letu lero pano abanda munene ndifuna mpite wafuna mpanga apply akuwuzana kuti tikukupangana activate card koma dollar simutenga rand simutenga kumene mukupita kosa kuli limit akuwuzani mali ya $200 nanga $200 uje jani ukapita kwa hotel kuti mahotelo ena ngodula ziti zakudya nzodula ndipo anthu sanga kuli chilichonse. So mungathe kuona nena kuti dziko lino lilipo ukapolo umphawi umene anthu ali mantima kuti zivute zitani ulendo uja kuti mavotera kukonda chipani koma pano tivota chifukwa kulankhula zimenezo ndi kasungu ine tikumtunthama kwawo imbe kumene munali kwambiri ndimene sinakulira ndi anthu achita unena kuti iyayi tinavotera kukonda chipani koma tafika apa chaka chino tifuna tivote kukonda dziko. Ndiye pano afuna anthu akavote pokonda dziko lawo chifukwa dalisiya mmanja moyipa kwambiri limene akulephera kuti dzikolo alitulutsa bwanji. Koma akamakamba amene ali mboma lero achakwera ndi anzawo akumapereka chithunzithunzi kuti ayisetsa kwambiri zitukuko mtundu wonse boma lili lonse. Koma palibe chitukuko chimene akuchirodza kupatula msewu umene uli ku Lilongwe osakwana 20 kilometers umene sikudamangidwa ndi a China aid. So dziko lilonse pali ndi ubale ndi China litha kumayinga ngati ma stadium. Chimodzimodzi uno mlati nayo nake anamanga ma China ku Bingu anamangaso dziko lina misewu yanga ndi manager atasopanga dziko lina si akumalayi kunoyi. So chitukuko chimene chija si cha Tonse Alliance. Tonse Alliance tieni tulozere chitukuko olotaloza chimodzi ine sindikuchiona olo chimodzi palibe chitukuko chimene apanga Tonse Alliance mwina atu choma opyeza atu kumamanga atu kapena mwina koma zotiziya zoti apanga chitukuko choti anthu nkuchiloza kuti chitukuko ndicho mwina atu chitukuko china chosamutsa ma headquarters zonse ku Blantyre kukayika ku Lilongwe kuchotsa meki kuchotsa chakuti ukachiunjika ku Central Region ku Lilongwe kapena mwina chitukuko chake koma kuchokera zimenezo ataloza chimodzi. Kodi achakwera si ndi abusa anzanu? Yeah, ndinanena posi pamba kuti achakwera tu ubusa anapanga resign 2009 anasiya kale. Yes. Adasiya kale. Chifukwa padzina wawo pacha palibe Maudi Reverend adasiya anautuluka. Chifanana kuti fani mayembekezera kuti mwina muthandizana ndi mbusa anzanu kwaonikira kuti takonzani apa takonzani. Koma atu utataita yesetsa. Mwayesetsa? Zambiri. Kulemba makalata kumana na wanthu ambirimbiri kuyesa kuyankhula nawo koma muona ngati kuti ukwachitira kaduka ngati kuti wewe uli msanje kuti sukwafunira zabwino koma dziko lino ndithu sili bwino
pofika president kunama kuti tikumanga chakuti sona koma zili zabodza zinthu za background palibe ma MP mkutsutsa kuti ya idzi kudera kwathu ine kulibe nzabodza so nzakuti dzafika posakhala bwino ndipo anthu akukumbukirabe ngakhale zambiri zolemba ntchito nkhale ana wawo zonsezi anthu moyo wawo ali nazo kwalonjeza kuti kudzakhala wiki ya duty free zonsezi anthu akuzikumbukira kwalonjeza fertilizer wa 4,495 lero nkwapatsa fertilizer 120,000 zonsezi Malawi zikuapweteka achinyamata madamaliza school kuma university akungokhala zonsezi achinyamata zili mumtima muzikuapweteka koma lero lino akamapita kumsonkhano kuja kumapatsa 1,000 kwacha ndi t-shirt kuti mudzina ndi boma ndilomweli anthu aja akungolandira 1,000 ija nangadi achani anthuwa ali njala chifukwa pamene pali njala nkale munthu wina tsiku lina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala wina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala m'Bible adagulitsa ukulu chifukwa cha njala so ndo chakamakuwa kuti boma ndilomweli ndikuapatsa 1,000 ndi t-shirt lero pano 1,000 akupatse ikanga ndi 1 million utola akupatsa so amango apatsa 1,000 ija ndiye mudzikuwa kuti boma ndilomweli ndiye wacha kuputsitsika zimene zija koma anu amene aja anthu akumangopita kudya nawo ndalama zija ndipo anthu akuyenera kudya ndalama zija akuyenera kudya chifukwa ndalama zimene zija ndi za Malawi za msonkho mmene malo a Malawi Congress Party mboma inalibe ngakhale galimoto imodzi mmene malo a Malawi Congress Party mboma ngakhale aliona amene nduna zawo zambiri sankavala losuti analibilitu anakuchakachika kwambiri lero ali masuti akuvala ena kunene pa munthu asanenepe chest ji kumeza kosi chest kumeza kosi peka kuyangula church ngoro akuja ku drama zimeza za Malawi ndikumena kupita kuti nawo tikadya nawo koma sanga avotera osateka munthu sanga dzuke mamawa lero ndikavotera Malawi Congress Party Tosa Alliance tsingateke angwanamiza chipani chisimwe chikulamula chimakhala ndi follow nyambiri pa ground chifukwa resources onse andale ngaulere kunyamula anthu ulere anthu akavina magule akapatsa ndalama zambiri so anthu akufuna ndalama alibe chakudya ndi akatini so anthu asapusitsike ndi khwimbi limene lumakhala m'misonkhano asapusitsike palibepo awo pamene pacha palibepo awo kulubya ndokuzanisa kulibe Tosa Alliance. I don't think you can come here and kunena mabodza. Chifukwa choti ndi background and the goodness ndi ndini ndiya kuti ndi chipani kupatula chipani ndi church the prophetic ministry yanga church yanga chimweze chikulu kwambiri and inakhala president wa ma prophets the whole Malawi okay so ndikudziwa every corner in Malawi anthu akuyankhula zimenezo aliyense akhoza kukhala mboni yanga kuti kali konse Malawi muno kadula ndipo sangayerekeze munthu munthu kuti akavotere Malawi Congress Party today Tosa Alliance today never zisingati ndi mumayankha funso loti mukaenda m'midzimu mukapita ndi chipani chanu cha Liberation for Economic Freedom akulandirani bwanji mayankha funso limenelo mayankha funso limenelo akutilandira bwino kwambiri koma kutilandira bwinoku ndi sign yoonetsera kuti amene akulamulirawa zinthu sizili bwino chifukwa chipani chathu chaching'ono chimene tangochitsegulira 9 months ago chimene pofika lero bwezi ndi support yochepa kwambiri koma lero tikangoti tili ndi msonkhano mmene kumabwerera anthu ndi chithunzithunzi chokuwuzani kuti inu simupereka ma 1,000 ndi t-shirt ife zimenezo simpereka ndipo ndinawuzani amene ankachita organize msonkhano umodzi udabwera anthu ambiri nanena kuti tsikufuna nkale muitana oyimba chifukwa ina mukaika oyimba mudzaona ngati chakubwirira oyimba uja kuti akavine ndinawuza musaitana oyimba ndifuna ndikaone anthu abwere kuchokera kuma area osapanga sololi abwere anthu ochokera kuma area achokera kuti tinabwera kunyamba background na anthu ambiri kwa basi kani ndi chani anthu atopa fanana na kuti poyambirira paja kuti anthu adavotera pokonda dzipani koma ulendo uno anthu akuvota kukonda dziko lawo ndiye chichitira ni msonkhano wa ku Nyambadwe mpaka pano kwangoti zi mwaduka tapangati misonkhano yambiri pakati mwaduka iya simunaduke ndipo aiya kutalizeni
simunaduke yeah ndipo situkupeni ndimangoti a prophet aduka osateka tikupanga misonkhano kwambiri and panopa focus yathu ndikumathandizira mashadow MPs ni mashadow councillors tikuwathandizira kuwapangira makampeni ma constituencies cholinga adziwike muchita field ma candidates yes mose yeah tidakaenda we are almost there kuti timalize panopa around 210 chifukwa onjeze so koma we are almost there so tikumaenda ma constituency kwachitira campaign mashadows ndikuwathandiza mashadow kuti choyambirira tionetsetse kuti tikhale ndi tidzakeni otiyimira ku parliament. Muyenda nokha ulendowu mwanena kale kuti chipani chanu chaching'ono komanso kuti mwachilembetsa pose chidwa apa kapena muphatikizana ndi anzanu alliance ung'ono wake ndi wa kuti wa changu yamba kumene so that's koma tikabweretsa nambala ya anthu chipani chathu chachikulu zedi muthamangira chifukwa tikawerengera chipani chathu mmene amapanga ma registration azisankho muno Malawi zipani zimene zimadziwika zakalekale tizidakwanitsa kuyika center iliyonse ngakhale ma monitor koma ife sitinapange miss centenarios sanje mpaka fo chitipa kota likoma chizumu every center mpaka nchinchi muli monse munali ma monitor athu so ichi chikupatsa ni chituzi kuti chipani chapangidwa register kumene ndi anthu so ground tinalo kale anthu ambirimbiri yes amene ndikudziwa kuti dzivute zitani adzatipatsa vote ikulu kwambiri ndipo tikudziwa adzatipatsa vote komanso mwana kuti kuyenda mudzayenda nokha point chipani chakapangidwa aliyense amakhala chituzi choyenda yekha kumene chifukwa afuna apange kuti agulitse masomphenya ake data kuima payekha bwinobwino ndipo chipani chathu ngati lefu takonzeka kuzayima patokha koma ife si adani adzipani zina timacheza ndi zipani zambiri timacheza ndi TVP timacheza ndi zipani zina so imene ni nkhani mwazipani zonse zimene zili mdziko muno mwachula kuti chimene mwachitchula dzina ndi DPP timacheza ndi zipani zambiri koma timacheza ndi DPP simankhulira timacheza nayo DPP ndi amodzi mwa my friends you know komanso amodzi mwa anthu onena kuti ine ngati munthu paliwena amene adandipangako inspire kumene kucha kuti DPP okay kanet I think zimatere so palibe udani timacheza kwambiri and chifanta ina paja mkafuna kwa imene kumene yes timacheza saiwale khani imene yes munaona kuti khomo latheke tisaiwale khani munaona kuti khomo lathekeka ndi pamene munangonyanyala kuti andikambitsa kunali kunyanyala ndithu kunyanyala ndesibwezeni ucheza na DPP eda kunyanyala koma chifukwa nina kuti kumene kuja wachikulira president ya chipani icho anafuna apita mtali amaonetsa kuti akubwerera pampando kuti tizidzuka ena fefana nena kuti sindzayima ndeke ndakadaonetsa kuti akubwerera pampando inenda cheza ndi ma president ambiri kaolamulira kama former president nacheza nawo mmodzi mwa anthu amene ndimacheza naye kuona ndinacheza naye nkuona kuti ndoopa kwambiri malamulo ndolemekeza kwambiri moyo wa munthu malamulo mmodzi mwayo ndiye PM yapita mutharika yes you know so as the man amene atangoonetsa kuti akubwereranso naona ngati sibwino kuti ningadzuka ndi start fighting him so simunakhale komweko ku DPP ko mkwa support bwana sinakhale komweko apanga support chifukwa chonena kuti fundo zanga zimene mafuna kuti ndikaona DPP pali fundo zina zimene ndofuna Malawi dzangane izi mmene momutsi zikadalowa ayi zikadalowa ngati ya zambiri ngati kuyangana kwambiri ulimi kuyangana kwambiri ufulu wa chinyamata kuti achinyamata apeze ntchito msanga komanso achinyamata ambiri akakhonena kuti skulu yavuta tidzapezera chochita msanga you know fundo zanga zimene zozo ndimaona kuti sizikadakwanitsa kuti tizigulitse bwino zomvekazo ukamamva poti ife timamva zambiri kuno zikumamveka kuti mgwirizano wapita patsogolo mwangotsala sainirana ifeyo tumvafe museka ndikuseka chifukwa chanena kuti izo nzomveka tsopano kanenere can you confirm kuti muyenda limodzi ndi a DPP kapena ayi no sitingayike mauti kapena ayi chifukwa chanena kuti timacheza pali ubale
opalubale politics ndio dabwitsa you know sunga kaye udani ni munthu and what we need is go yathu ndi tipulumutsa Malawi situation. It's not about kudi who is going to be the president, who is going to be the minister. It's about kudi Malawi tiatulutsa bwanji munyengo imene. So kwa ine ninganena kuti pakakagena kali konse no tidzachita communicate ndidzabweranso kuti obanda kanija ukangati ndichonchi. Okay. Yes. Koma zukangati zulosera kumeneko. Yeah, panopa zikulosera ponena kuti ife ndilefu basi. Ife daima pano. Ndikuti imapano. Siri kudana ndi chipani chilichonse. Okay. Siri kupanga udani ndi chipani chilichonse. Zipani zambiri zapanga ma convention. Yes. Kwanu mupita opanda convention? Well, no, tife ndi convention. Imene tikukonzekera ndipo ma delegates onse ali ready background. My delegates 750 delegates. Okay. Across the country from Chitipa mpaka Nsanje mpaka wafika Nkhotakota kuchokera kuli Koma Island. All are ready. Kalikose ka reset. Tindi convention pa 4 April ku Blantyre ku Lotus Hotel. Oh, Lotus Hotel. Yes. So tikandi convention April 4. Tsiku limodzi. Okay. Mafika 5 mamawa tikubalalika tikupita. Kufunika kwake kopanga convention nkotani mufuna mukakambirani nkhani za alliance tufuna tiwonetse democracy. Okay. Anthu apatsidwe ufulu osankha osati popeza ndayambitsa chipani ndine ndiye kuti ndikhala secretary general, ndayambitsa ndine chipani ndikhala president. Tufuna tichotse uzipani za chimtundu tibweretse ndale za aliyense chifukwa mapanga register chipani chimatsanduka cha anthu sichikhalanso cha munthu ngati personal property. So kuli convention yoti anthu akasankhe amene akumufuna kuyambira president mpaka na pothera position. Ino sindiye president? Yeah, ndine president. Wina atadzuka mukapikisana naye bwino? Panopa ndine acting president, tanthauza kuti sinakhale full president. So tikangomaliza convention ndimene ikanene kuti president ni ndani. So wina atadzuka kuti afuna akapikisane nani chale wali nake mmodzi ndaona pa list afuna kupikisana nawo president. Okay. Yeah. Ndiye nthumanzi bwa? Yeah, resi mumunanza kompachulu. Mamunanza kompachulu. Resi sipweke. And my delegates, my voters ndopweteka kwa. Tazona meza endera. Ma convention imwe. Kwiza ndiye anaona uwindia ukapita. Kungo kafika mu box. What's it up? Kumatu wampatsa ndalama atu. Amunyengerera kuma wasinda pompa. So voters wamasela. So mipando yonse ili up for grabs. Yes, from the president mpaka kufika. Kwa nini chili ndi secretary general, chili ndi publicity secretary, timangu dzwe inuyo. Yeah, publicity secretary kuno Blantyre timati Alon Silanga. Ndiye amene publicity secretary wa chipanichi. Kwambira alipo wamphamvu so. Muli ndi ma structures onse muja. Onse. Tindi kuyambira president, secretary general, deputy general secretary, second deputy general secretary. Tindi organizing the whole team, regional governor, district governor, constituency governor, so every constituency mpaka kufika kuma area monse palibe malo amene tadumba. Mutati muwerengetsere muganiza kuti membership yafika bwanji kuchipani kwanuko? Ife ngambiri. Yeah, like give me a number. Tsilinga chepere 4 million. Ausateka. Kulubirira. Ausateka. Ife ndichiswe. Ife ndachiswe ife simalongolola. Ife simapita pa social media kumakapanga pakoso. Ini munaona songometa pango nyamba. No pakoso nalilose. No even maposta pakoso. Munaona menda. Ebe nalibe pakosta Ndiye ndifa amene. Ife chipani chathu ndichiswe. Tikuja pansi pa. Chipani chanu ndichiswe? Chiswe. Ndipo tikuja uambiri. Muja kuti? Pansi background. Anthu mene azidzimuka pesa kuti ndipo pamondera maliza. Ngati ufika polimba mtima tupanga convention. Tiye kapange mavoti lero. Ife tudzipatsa pozi tukoza kuwina. Ndiye kuti sitikusewera. Kuwina chani? Seat, dziko. Chipani chake chiti? Chimenechi, liberation for economic freedom. Anthu afuna change itu. Anthu afuna change, afuna atso. Kodi kumakhala kulota, kumene kumakhala kuti zeni. Kapena kuti mwina because I don't 4 million mwatenga kuti. Okay. Inyo nanga anthu amene madzazitsa misonkhano ati. Ndikuatenga kuti. Ndaku Mozambique anachi. No loletu. Amene maona ati.
ndikwatenga ku Mozambique ndi strategy yanga imene anthu timabwera timakhala nawo ife ndi anthu angosunga omwe onso ndamene amapitanso ku DPP amapitanso ku UTM anthu ndomwe ena chama kadya nawo ndalama zimene anawanamiza kuti tikupatsani fertilizer uchipa uchi namakatenga ndalama zichi chifukwa ndanti yawo ali pa Queens pa ena ali ku Central kulibe mankhwala amauza makagule mankhwala ku pharmacy ndi amapita ku msonkhano kuja akapatsa 1000 atenga 1000 athamange nayo akagulire penicillin akapatsa anti yawo ku chipatala kapena akagulire chigoba cha chimanga ndi amapita akatenga 1000 echi koma ndithu ife tinawo athu ndipo mavoti ali mthumba pano pati nyamata akonzeka kuika mboma anyamata anzawo ngati ife chipani chatsopano si anthu odana ena akula manamiza zambirimbiri anthu atopa ndipo Malawi pano ali ready ife ndi following yambiri yambiri kwambiri yambiri zedi yosaneneka ichi osati ma hallucination ife simungalipenzi tupanga phokoso ife ndi ground ife ndi anthu ontakuuzana kuti tindi msonkhano kwakuti simuona poster sitinyamwana palole komudzaona mena amabwera pa ground chikhwimbi cha Malawi ndife sipazimanya mlandu kudetsa kupita nawo kusonkhano ku Nsanje ife sitipanga kunyamula anthu kuja kudetsa kupita nawo kusonkhano ku Nsanje kuti eni mukaone kuti zochitika zina zinziko kunyamula anthu kudetsa tieni msonkhano ku Nsanje mukaone kumeneko kuli kutsegulira njanje steamer ya nyamula fuel ndikuta 2 weeks fuel also dziko mulibi kumali matanki akuti kuli steamer mukaone kujambo litsako zithunzi kumara nyamulaso anthu pa truck ndikumakuwa umo muli mafuta umo tsagulani tuone mulibe mafuta ili empute ife sili pamangazi mene zochitika muno zimenezo zikuchitika pakujambulisa chithunzi president pa truck ali muli mafuta wiki imodzi mulungu akati akuseke mafuta nkudzasowa ndikudzati tatsitsana nangi tanki mafuta zazatsika ali mafuta akupita ku Blantyre apita bwanji pakuti uchokera ku Nsanje kupita ku Blantyre apena pake njanje daunongeka ndidutsa bwa so ife situpanga zimenezo tiri kwaseweretsa Amalawi ndi anthu opuma ofunika kuachita hando mosamala chifukwa nditsogola munthu 5 years kutha yopanda chilichonse cholozeka ndi kuononga moyo wa munthu nyamata wina umaliza school 5 years ali pa khomo tisaseweretse tsogola anthu ena kudzipha anthu ena akutani ngani yake alibe chiyembekezo so moyo subwerera dzulo silibwerera ikapita 5 years yapita sidzabwerera ndipo pa Malawi sitikuyenera tatenge mwa drama tatenge ngati kuti tikuseweretsa chipapeti tilemekeze moyo wawo tilemekeze kuti akuyenera kulandira they deserve kulandira chitukuko chimene akuchivotera mopanda kuwaseweretsa Amalawi tichite break pang'ono tibweranso ndi inu posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndili ndi olemekezeka Reverend Dr. David Mbewe amene ndi mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom LEF komanso ndi mkulu wa Prophetic Ministry Living Word Evangelistic Church musatalikire akutipatsira programu imadzulo ano ndi Rainbow Pens. Wow, I think Kate Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. mukuonera kanema wa Times ndipo tili mkatikati mwa program ya Times Exclusive ndili ndi Prophet Dr. David Mbewe mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom
komanso iwowa ndiye aini wake autumiki wa Living Word Evangelistic Church. Muphatikiza bwanji tsopano ndale ndi ministry? Idzese ndikuziphatikiza. Zikuyenda mosiyana kwambiri. Ndikapita ku church, ndikapanga za church, sindipanga chiti chonse chokhudzana ndi ndale. Ndipo sindiyankhula kalikonse kokhudzana ndi ndale. Chifukwa ku church kwathu tili ndi anthu angapo Malawi Congress Party. Enanso ndi achotino ni mashado MPs Malawi Congress Party. Church kwanu? Church kwathu. Okay. Tindanya mataso angapo ena akuyimira ukansala wina mmodzi, I think akuyimira wa MP chakumangochuku ndi wa UTM. ADPP so aliponso ambirimbiri. Achipande chathu cha lefu ngambirimbiri mu chechimo. Ndiye chimene chidakazikika chonena kuti ku church osapanga politics. Chifukwa paliwena amene abwera kumene kucha kupitira left, akupitira Prophet David Mbewe. Ndipo akupitira chifukwa cha mphatso mapemphero, akupitira kukapemphera ku church. So akabwera kumene kuja mve ndale nditi ndikwalakwira. So kumene kuja kulibe ndale. Simaika kapisi kalikonse kandale mulaliki? Mulaliki aliyense amadziwanso kuti Mbewe ndi wa smart. Anthu akulalikira Mbewe ndi smart? Smart, very smart. Sinachita mix politics. Ndikamalalikira ndilalikira za gospel, za uthenga wabwino, telekezera pomwe. Ndale tsiku lina kunja kwa tinaona a vice president, a sitting vice president, Bambo Usi atabwera ku chalichiko. Mukambirana ndi oja zake? Nthawi imene adabwera chifukwa cha ngati vice president wa dziko. Okay. Mlendo woyambirira nthawi council ndi program yanga timeneyo some 4-5 years ago, 6 years ago, vice president ameneyo ali honorable Chimulirenji adadzabweranso. So ndi program imene timapanga timaitana anthu amboma. So waja adabwera ngati mmodzi mwa vice president wa dziko, osati kuti pali zokambirana zili zonse zokhudzana ndi china chonse ndiwo. Chifukwa madabo kuti you are very critical wa boma ili ndiye mukatengaso akuboma kubwera. I wanted to understand that. Yes, ndimakhala kuti nthawi zonse sindikugwiza ndi fundo zawo, koma nthawi yomweyo sindikuyeneranso kumana mpingo chimene chikuyenera kuti ilandire. Okay. Yes. Okay. Chifukwa choti palipo nawo palibe no politics. Palibe mungaonera kuti so it was not political? No. Inali function yanji kuti? Idali function unali ma certificate of baptism and all that. Okay. So kudalibe no chile chiyonse chokhudzana ndi politics. Ndiye mudakhala bwanji Sunday limene? Mudakhala bwino? Dakhala bwino mwambo graduation data and odanda ma certificate basa president vice president akupita natuluka daperekeza tuluka mudzi mwathu basi adamasuka president kumapita. Okay. And bwino. Okay. Yes. So palibe zoka na fitting kaona ngati kuti akapena mwina akapena pali china chimene chikuchitika kundale. Yeah. Palibe chonse chimene chikuchitika. Okay. Koma ndi vice president amene ngakhala sadakale vice president ndi mayankhula nawo be on a personal level. So mmalankhulana kwambiri timacheza kwa. Kudandale ni ndino amodzi amangosiyana ndi masapota awa. Kwambiri amasiyana masapota muna akamamenyana akamakangana. Koma pena ukatsatira pasipa uona kuti penanso amatseka amanena umakali nene zimene zicha bwanji ndi andale ameneyo. Koma amene aja dambocheza nawo kale. So because vice president would Mulungu atiyankhaso. Are you sure Prophet Mbewe palibe chimodzi chomwe chabwino chimene chachitika 5 years imene? Umuna banda mundu uzende. Koma ndinu munthu wa Mulungu? Mumayenera kukhala woona mtima. Kwambiri. And I'll ask that question again. Please. Chilowere na chakwera pampando. Are you sure palibe chilichonse chabwino chimene chachitika? Ine wasindi kuchiona. Peti? Poyerekezera ndi dziko chimene tidali ndi zimene adalonjeza ndi chimene tili pano lero palibe. Nanga passport ya 14,000 ulibetu adadinamiza. Fertilizer adanama.
adanena nthawi imene ngati mmayiwala kukumbukira akuti ntchito tidzayamba 8 o'clock m'maofesi mpaka lero kuyamba 7. Mphamvu ya president idzachepa machito linaokha simadzakhala polisi simbali mwa msewu wonse chonchicha mphamvu idzachepa kulibe pabe chimene chasintha. Taonjezera pa mavuto amene timafuna tasiye taonjezeranso vuto lina ndi awawo mavuto awo amene tikuyankhula pano anthu ali ninja. So chitukuko chanji chimene tingachiloze chifukwa kadanena kuti chabwino mene abwera amabweretsa ma TV koma TV adayapeza abweretsa ma cellphone adayapeza. So abweretsa chiyani choti mungachiloze mungana kuti abweretsa ichi akozonena za msewu wa 10 km umene amanga China aid koma msewu idalipo kati. So nisindikuona chimene mungaloze osakha kuti mwangoda nawo kukhosi achabwera ayi amalawi ndi mboni ndipona kakuni tungoda nawo kukhosi achabwera ine anthu sakada support chipani chatsopano ndipo sibweza anthu adayerekeza kusapota chipani koma kutsapota chipani chatsopanoko nkuwauza anthu nena kuti palibe chimene president akuchita pamodzi ndi nduna zawo sakuchita kena kalikonse kothandiza kuti dziko litukuke kupatula mwina kudzidyetsa okha. Ndine chitukuko kulibe ndipo kuchita kuyerekeza mbuyo ndi pano. Wena atu amanena kuti ngati sikubwera chipande chatsopano kulibwerere mbuyo kuchita kumpea tsopano kuti ena ndikumata ayayi chifata kumana ndi covid mmene amalowa mboma atosalasi covid ilipo chifukwa covid idamba 2019 ndipo zisankho zikafuna kulephereka chifukwa cha covid nesanganamizire covid kuti akumana ndi covid kulibe palibe chimene chachitika. Ma pensioners ndi ajalipo sakulandira zawo anthu akalekale kugwira ntchito kutheba awali apo sakulandira amalawi young pioneer awali apo sakulandira. Tikuyankhula pano ma civil servants anapita kumene kucha even mene amalowa president ameti nawo walero pamodzi ndi ministers awo sewa adalowa ndi ma demonstrations kudavuta malawi yonse. Lero lino ma civil servants ukapanga ma demo kutuluka zikwanje funa kwamba kwakha anthu mulilongwe kudali ma demo ena some 2-3 months ago adalepherekaso kutulutsa anthu zikwanje kwakha anthu kwaphera ngakhale ufulu woti angayankhule. Ndero tinene kuti pali chimene asintha ine sindikuchiona kupatula kuti bwezeretsa mbuyo chifukwa president wakalekale ndi anthu awo amakwanitsa kupanga ma demonstrations msewu. Lero ma demo mwaja kuti anthu akachite pa msewu akukhapidwa akumenyedwa akuchidwa tear gas pamene osada chidwe zimenezo. So tikanena kuti dziko likutukuka dziko silikutukuka koma likubwerera mbuyo mustamunda tikulibweza mbuyo nthawi ya Dr. Kamuzu Banda mbuyo kwambiri mbuyo mwakenso mwinanso bola Kamuzu mwinanso bola nthawi yaweresike adakwanitsa kumanga Kamuzu stadium koma awawa akupanga chani akuti akumanga ma stadium ma district ma community ground acha angolamula chi tractor chonchi akuti amanga stadium ground ilipo kale community ground. Now anthu sakuziwa kuti palibe chimene bomali lachita sitikudana nawo. There is the fact on the ground simudana nawo sikudana nawo. Leo lino fuel amasowa fuel forex kusowa koma sibana wambopezeka fuel nanga dziko lizichitonena kuti fuel ambopezeka zoona dziko lino 60 chakuti years tili mu ufulu wodzilamulira. Lero fuel kale breakthrough ya munthu yoti mpaka nakuti kuthira mafuta ndokayima mu chalichi ndi ndumboni Mulungu atiyankha lero ndathira mafuta zoona kuleka amachita mboni machalichi mbonitu andile ambuya limekezekele ndimakatira mafuta angondikhula pang'ono pambuyo pa gali moto koma ndathira ambuya limekezeke ndathira ndakwanitsa kuthira 10 liters ambuya limekezeke. Lero Malawi idzikamba umboni wa 10 liters mafuta mu chalichi awe serious nje dziko ngati patoka palibe chimene chachitika tikubwerera mbuyo mosaneneka monja moti anthu akula ena amamangidwa ena akayankhula amaopsezedwa ena amamangidwa kumene nkhani yake ayankhula zakukhotsi kwawo. Lero tizikaopsezana mu dziko la democracy so dziko lino silikutukuka koma likubwerera mbuyo. Kukonza kwake nkutani ambuye Bishop kukonza kwake ndi dzivute zitani dziko lino a president Tosa Alliance akuyenera kusiya mpando ndipo president athu akadakhala achikondi ndi dziko lino
kuti amalikondadi mu mtima mwawomo adakangosiya usayima akanangosiya usayima because he knows kuti mina pangazi it's not fair to Malawians and he knows. Where on earth president ata kulimba mtima muna kulemba anchito akapena muna azibaya akapena anake? Where on earth the president akoza kulimba mtima kumaima mu parliament mkumanama? Lero lino president mkumaona anthu aka ugona ni njala koma kuyenda ni kumvuya magani moto 40 anthu wanu ugona ni njala sakudya chigoba kapu ya ing'ono ya ufa chonchi midzi mukapita muchene mu bangwemo kapu ya ufa ya ing'ono chonchi timati ya machera akukula anthu 1000 kwacha kapu ya ufa ya machera mako jambo la ukonde kapu ka chonchi akukula ufa 1000 kwacha muchirobwemo kaufa ka chonchi mwaka cheremo akukula anthu kaufa chonchi mukapita midzi mu anthu akukona ni literally ninja koma AWFP komanso adod makuboma akusakuta agawa chimanga adalonjeza kunena kuti boma lipereka chimanga chimene chichi boma so likuti akutulakula chimanga ku Tanzania chili kuti akunama eti chimanga chimene chacho china cha WFP adalonjeza apereka for 6 months angopereka 2 months yoka so you can confirm kuti aboma apereka chimanga sakupereka chimanga chili kuti simati 2 months adasiya kalikalito that was last year August adasiya kalikalito akupereka kuti chimanga cho akupereka sini mambo kuti plant ya mu pa stadium panthu apito makalambira chimanga zakalekale zodutsa mwalendo sinaliso cha boma mecha chida cha WFP ojeri WFP sinali chawo boma sidapereka chimanga tikuyankhula pano anthu akufa ni njala nde wina nene kuti akuti a president aimeso amalawi tikuwafunira chani tifuna tiapha Malawi chani kwazunza kukhala ena chilungamo kuchokera pansi pa mtima munthu ukhala conscience a president ndi anthu adakasiya kuti zinthu zimene Mulungu sadafune tasiya amalawi mwina Mulungu sanafune yenda ndi mtendere chifukwa mena kupanga kundikuzunza akuzunza kwambiri amalawi inuyo boma lanu likhoza kusamala amalawi bwinobwino tindi mtima wa amalawi ife tikufuna amalawi akhale ndi moyo wabwino ife ndiye cholinga chathu kuti amalawi akhale ndi mtima wabwino ndipo ine ndikunena very clear ine ontakale ndapeza president ndapeza chipani chimwe chikunena kuchigwirizana kuti chili ndi fundo za Malawi kuti amalawi adzakhala ndi ufulu wabwino ati baba ifo choima palibe ifo choima no palibe munthu kugwirizana mfundo akumtima wake ulufuna Malawi kuti apulumuke ine baba ifo ndikaima sindingalimane naye chifukwa Yesu anali naso kuti amene sakulimana nanu apa sakutsutsana nanu baba ifo ilimbana chifukwa sakutsutsana nanu koma niyo dziko lipo anthu akusauka wa atapezeka wina amene ali ndi mtima wa Malawi inu simuima mumthandiza ameneyo ndimpatsa support chifukwa choti ali ndi fundo ali ndi mtima umene ndese munampeze mwa makandidate tidakangana koma ine mtima wanga inonso mukuona nkale sakupanga za politics timathandiza anthu zakudya midzi nimapereka anthu muzakudya midzi anthu ambirimbiri mafumu anthu ambirimbiri athandiza zinthu zimene zija kuchokera mu mtima titapeza Malawi antima wa anthu osauka wa anthu okalamba wa anthu oti akamaenda kuliona dziko lino kulimvera chisoni kumuona mnyamata akungokhala sakupanga chilichonse ndi kumumvera chisoni ine babe chifukwa choma so our president akamanena kuti ayimaso ine ndi umadzifunsa kuti tsono akamayima iwowa akuyima akuti chani atani chifukwa banja pena likatatu mati amuna anga tibwererani kapena akazi anga tibwererani chikondi chija chikapitirira kapena tikapitirize kulera nawo kuti akule iwo abereka chani chimene achisiya chodafuna dzamalize kudzati maliza kuti ife tsopano Malawi prophetic ministry pali zambiri zimene zikumachitika azibusa kutere umamva wina kuti ayi akuti prophet agwiririra kamwana chani chikuchitika chani what is needed to sanitize the prophetic ministry mwazimva zimenezi yes ndadzimva mwazimva koma ni madzimva mitundu iwiri itatu okay number 1 ni madzimva bonena kuti tisamalitse kwambiri chifukwa chakuti tili mu dziko la mayesero okay limene munthu wina akhoza kuchokera kuja ndikungoirenga nkhani ili yabodzabodza cholinga mwina aphe utumiki wa munthu wina kapena kudana naye yes pali bishop wena ndimakumbukira sidachula dzina ali mulungu mwali ndi hotel
chifukwa choti mwina adadalitsika madera anthu adathamanga mpakana kufuna kukagenda ku chechi kufuna kaotcha nyumba yawo nkhani yake kaduka so nthawi zino kumalawi kuno nkhani imene timakhala nayo vuto lina lalikulu limakhalanso kaduka nkhondo ya mumtima imene sitifuna wina akhale pamutu pathupa eya zimatipweteka so nthawi zina tiyang'anenso mbali imeneyo kuti kodi anthu kamanena nkhanizi uchoona weniweni ndi kutiwo. Number 2 amanena kuti maprofeti aja akhale ndi gulu timu ya anthu adziphunzitsana zinthu zinazi chifukwa chimene tanyamulachi ndi choyera. Bible danena mawu amene akuti pakuti Mulungu wanu ndi woyera inunso khalanso woyera. So pamene ponso anthu adzidziwa kuti chimene tanyamulachi si cha ine cha Mulungu amene ali woyera. Ndiye chimene chonse ufunika kuti chidzikhala kuti pakati mkati chidzichitika mowerekeza kwambiri. Komano vuto lina limene makhalapo ndi limenelo kuti ena mafika point yolenga nkhani yakenso komanso as maprofeti era akumakhala ache masomaso imeneyo ndiye sitingayitsutse tichotse mawu kuti maprofeti koma tinene kuti tichotse mawu ta prophet tiyikepo ja amuna ndi azikazi imene angachi masomaso amuna ndazikazi yena ndazi masomaso chifukwa tikayika maprofeti achi masomaso dzikanga kuti akupanga zimene maprofeti wa komanso adzibambo akuchita so tikamati maprofeti kwanga mazibambo tsono munthu akhoza kukhala prophet koma ndi nzibambo prophetess ndi nzimayi tetenene kuti adzimayi ndi azibambo ambiri ali pa chimasomaso. Mumaziona bwanji inuyo aprofeti ndi anzinzanu mdziko muno kukhala olemeretsetsa Museka? Sinamalize. Ndiye museka ja. Bali mapuso na mfundiga wasegelele. Unofusa ya Fiorentina. Ajito chifundo. Lero kuti chifundo le. Mumamva bwanji ino a prophet. Ndi azinzanu. Kukhala olemeretsetsa pa chali chipo. Kapena mdziko mmene anthu ake alibe olowa mtambala ena amabwera osadya ngakhale phala. Mumaziona bwanji? Silver and gold ndi wa Mulungu. Silver and gold. Haggai chapter 2 mene. Akuti silver and gold dzosenzamo. Ayilonena mwa clear kuti silver gold are all mine. Ndipo pananaso ku Mateyu kuti muyambe mwathanga ka ufumu wa Mulungu ndipo zonse zizakutsatirani. Nemukaona mneneri kapena mbusa wina akulemera kwambiri ndiye choyambirira akuthanga ufumu wa Mulungu. Ndiye ufumu wa Mulungu. Say that again. Mukaona munthu otumikira akulemera ndiye kuti amene ucha wathanga ufumu wa Mulungu. Ndiye Mulungu akumpatsa silver akumpatsa golide. Chifukwa Mulungu adayika principle kuti uyambe wandithanga ine ndipo zonse zikutsatira. Ndiye kuti mtumiki ucha akutsatira Mulungu. Ndiye madziona bwino zaidi. Chifukwa mtumiki wa Mulungu akhanza osowa sizikhala bwino. Mtumiki wa Mulungu nyumba ku Malawi, nyumba ku South Africa, ku Australia. Iwe wekawe anza amene ukwabusawo awusowa ngakhale bigiri la chimanga. Amadyetsa atu amagawira. Komano ngamba za inuyo. Chisanzoka mbacho ndi cha inuyo. Ndinangofuna kuti ndikuyendere mbali. Nyumba ku Malawi. Nyumba akuti ku Randburg. Kuli malo ochedwa Randburg ku South Africa. Mpaka ali ku Australia. Koma nkhani ndikuthanga ufumu wa Mulungu. Mazipeza bwanji. Chilipo china chimene mmachita apart from za churches. Kungopeza Mulungu. Wapeza zonse. Say that again? Kupeza Mulungu. Wapeza zonse. Kungopeza Mulungu. Wapeza silver, wapeza gold. Kupeza Mulungu wapeza mtendere. Ndema mpeza bwanji Mulungu. Kumulandira Yesu kama impulumutso mwe watu kumpembedza mzimu nchona. Ndiye onse watu onsefe amene tidamulandira Kristu khala mbuye ndi mpulumutso mwe watu. Sitikufika pamene kuba. Kodi kulemera kumunena kumakhala mulingoto. And I have given you a specific example. Yes. Ya inuyo. Ndipo ndaya. Manyumba ponse maloji. Ku South Africa akuti
muli chinyumbaso kumeneko mpaka maiko ena muzitenga kuti ndalama. It's a legitimate question. Yes. Ndiye iyo ngoti kupeza mulungu, it's not an answer. It's not an answer. Kupeza mulungu Yes. mapeza tonse komanso kwatula pamenepo pamakhala zinthu zimene munthu matha kupanga kudziko ngati kulima. Ine ndimalima kwambiri amene amandidziwa kudziwa ndimalima. Ndiye ndalama zonsezo muzipeza ndi ulimi koma chisomo tu basi nanga titalinso padziko pano ino timapanga zibani zomwezo. ine ndikuona ngati chilipo china chimene maprofeti amene machita kutumikira mulungu mokhulupirika ndi maona money laundering. how zamigodi zikape mumatulutsa golide kunja titulutsa kuti golide mala kuno kulibe golide sakutalipo malaize za malaize sakutalipo. So what else are you doing, Prophet Mbewe? ulimi ni malima ine ni malima kwambiri. Okay. Ine ni malima amene amadidziwa akudziwa kuti aizona ndi malima kwambiri. Koma anthu alipo akulima maekala sali ndi akatundu amene muli na wanthu ndi pamene palowerera mulungu paja tsopano chisomo chikangolowirirapo mulungu ndikungolowa pamene paja basi ito nanga ndikakutumikirani nditatuwa mbuwo panda mafuta mesa muthawanso zoona so kapena ayi afuna adzatilalikire basi ndibwere kunyumba ndikapemphera popita mundipatse transport mazi mutitananso ndikulemetsani kale so ambuye amati ayi cheni mudalitse chonchi kuti sakhale chipinjo kwa anthu kuti iso yemweyo akathandizenso anthu ena. Paul Kagame ku Rwanda Yes. adanena kuti wopanda degree ya theology asakhale mbusa. Well, do you think that's where Malawi should go? Kapena chifukwa kuoneka kuti kuli chisokonezo makamaka ku prophetic. Yes, true. Koma chimene ndingafotokoze chonena kuti Yes. nthawi zambiri chisawawa cha zinthu zina. Yeah. Mmene ndafotokozera muja kuti ndi chikhalidwe cha anthu akudandaula za ma fake prophecies. Yes. Akudandaula za ma noise pollution matauni. Kungotutere anthu kweniko ogona. Ukatutere akuti a prophet akuti apo. Nchifanya Kagame ananena kuti ayi tichite regularize zinthuzi. Koma mumvetsetse ponena kuti zinthu zina zikungosowekera self discipline. Okay. Mmene ndingachezere ndinu bwana banda. Yeah. Ndidzidziwa somaliri boundary. Okay. Kuti awa ndicheza nawo ndilekezere apo Okay. ngakhala manditsekulira chitseko pakuti koma ine sinkuyenera kuti ndipite kumeneko. Okay. So nthawi zina kumangosowekera kuti vanthu ena akungosowekera kuti apatsidwe ukhalidwe umunthu wa zinthu mene wafotokozera payamba muja kunena kuti ngakhale Atos Alliance umunthu akhale nawo ndi azisiye zinthuzi so ayimitse candidate nakhala president nawo chifukwa chalibe umunthu udiscipline chifukwa munthu udzidziwa uchita filu udzivala nsapato ya anzako kuliko sapato imene ndavalayi nzangayo zikuti bwanji so chimodzimodzi ino ndikudziwa kuti mufuna munthu lowetse ku chalichi koma ine ndikubweretsaninso kuti osalaya zikamani kundale ino ndowetsa ku chalichi so ndikubweretsani ku chalichi ndikubweretsani ku dziko kuti ayi pa umunthu mkatimu umu udzikhalamo maprofeti inunso mudzikhala ndi umunthu anthu adzikhala ndi umunthu munthu nzimayi nzibambo ozati maprofeti profeti ndikoli maitanidwe koma nkhani anthu adzikhala ndi umunthu munthu adzikhala ndi umunthu adziganiza kuti ngatapa ndikupanga repo ali waine mwana wanga ali kunyumba kucha atampanga repo ndimva bwanji chimene chotsopano chidzibwera mwa ife mumtimamu mutizitsutsika chimene ngakhala Atos Alliance government chikualephera kuti chatsutsi kuti abale kuti mwana amene akugona ninja lero wabwererayo chifukwa chosowa school fees bambo ake sadapereke fees ameneyu ali wanga ubereka ndeka nakamva bwanji prophet nzanu Shepherd Bushiri yes akuganizidwa kuti adapalamula mlandu ku South Africa ndi adathawa kumeneko bwera kuno au South Africa adabwera kudzapempha bwalo kuti uyu tina inkhawa abwerere ndi akhotha alamula kuti abwerere adakalichira mulire choncho iwo atenga nkhaniyo ku higher court kuchita apilo mukuyima naye bwanji nzanu kapena mukuiona bwanji nkhaniyo podi limanja mwa court
A judgment has been made, so we can comment about it. Okay. Yeah, a judgment has been made. Thank you. Yeah. Kwa ine ngati mmene prophet ndikuona ngati kuti Bushiri ali kwawo. Chifukwa anthu amene amatumizidwa aja amathawira dziko lina lake. Koma uyu wathawira kwawo. Ndiye mwana wapalamula kuja. Ndiye kholo linene kuti hayi tiye nkugwira pamkono nkakumenyere kumeneko. Kwa neba. Yeah, umamenyera momweyo. Ngakai Bible nene momwe. Bible nene kuti ng'ombe yako ikalowa mukhola mwini wake udzimuza mwini wake uja kuti mutitumizire ng'ombe yanu yalowa mukhola ngamudzaitenge. Koma tsopano apa ng'ombe ili mukhola wake ndi anene kuti ayi atengeni kumapita ku South Africa Bushiri kwawo ndi kuno malotsi yake ali kuno. So if anything kwa ine ndakaona kuti ngatadalako kapena kuti mlandu la yanki apangire konkuno chifukwa kuti kulanchi langu timulangire kuno ndi kumene kuli kwawo. Okay. Efo kuja kupuna yongopita. Okay. Mteba anthu ankapita mene kuja. Okay. Yeah. Tsomeje wapalamula othawira kwawo ali kuno maganizo ayi. Yes. Kuti alionena kuti dziko muno amusunge kuno ngati kuli mulandu da apangidwe agamulidwe kuno. Ngati kuli wandira chilango alangidwe kuno. Kandi olakwa apezeke olakwa kuno. Ngati alosalakwa apezeke osalakwa kuno. Chifukwa kuno nkwawo. I wanted to tap your understanding pose ndi yona nonso ndinu prophet. Yeah. Nzanu yonso ndi prophet. Ndimafuna ndidziwe kuti mukuzimvetsa bwanji. Titatha kukambirana zonse madzulo ano inu a prophet Dr. David Mbewe. Ndi uthenga wanji umene muli nawo mafuna muyang'ane kamera iyo amalawi agone nditi madzulo ano. Ndikufuna aliyense adziwe kunena kuti kupatula kukonda munthu tiyeni tilikonde dziko lathu. Pano internet ilimene pali ponse anthu atsegule ma internet aone maiko ena amene akuchitira zinthu. Aone mmene maiko akutukukira. Akatsika kampa airport atsika pa bus station. Aone mmene ma bus station akuonekera amaiko ena. Aone mmene airport iwoneka. Aone mmene zinthu za maiko ena zikukhalira. Aone mmene anthu alili ndalama mmene maiko ena alemerera. Aone zimene zija akaona adziti nanga bwanji dziko langa. Akatero adzikani mtima kuti ine ndofuna ndilichitire Malawi dziko zimenezi. Kotero Malawi ndofuna ndapemphe kuti ajoine chipani cha Liberation for Economic Freedom. Tipange support timasule Malawi kuti Malawi amasuke. Nafenso dziko lathu tikangana maiko ena tisamasilire. Anthu bena amadiseka tikapita kunjako wachokera kuti ku Malawi atinamvatu ku Malawi kuti economy sili bwino zochititsa manyazi pena tunene utachokera ku Malawi kumachita kulephera kunena. So ndikupempha Malawi tiyeni joinane manja tonse limodzi tichite rescue Malawi tilemeretse Malawi dziko lathu lili ndi zambiri zoti Malawi ikhoza kulemera. So amalawi onse apereke support mavoti akabwera September palibe kuchitira mwina adzapereke voti ku chipani chathu cha Liberation for Economic Freedom. Komanso ndikwamema onse ali komanso kwabwera kudzaonerera convention yathu ya pa 4 April chaka chino 2025 ku Blantyre ku Lotus Hotel. Ndikufuna ndikuyamikeni tichakuyitanani inu prophet kuchokera komwe kumachinga mwatilemekeza kwambiri and we want to thank you most kindly. Thank you so much. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Mprogramu hii ndinali ndi Prophet Dr. David Mbewe amene ndi mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom LEF, komanso ndi mkulu wa utumiki wa Living Word Evangelistic Church. Ndine Brian Banda kufikira Sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina tingoti thank you very much for joining us madzulo ano and so long from Blantyre.